Non hejong ke paklang pon MBBS asatlang Assam Medical College Dibrugarh pen sarubathar penta Dr. Pirbika kungri Beypi satlang cepa undun. Kedamtang aruni phaisir kebarni anerlo por phaisia por malom lakhaing korahini MEC constituency ke parlo balipathar mate sangti hidi habebe arongame kar kison bela pen champati mung biatum aser janga kling si Dr. Pirbika kungri Beypi alangli non hejong MBBS Assam Medical College Dibrugarh along pen satlang cepa undun pen apiapo adonarap anchot kali KARBI Anglong nihang nijang arat aphan nongme kevan pi bangso birta karjulong pen pherangke bitung atum ahemalong an humri dam pen karchu pedokpon non news channel lang bom kaduka ve phanta nilihin pen kardom pajir iglo la pen kardom la pen nilimen ke Pirbika kungri Beypi pu lapu ke nilipulo amen ke kison bepu and lapu bang ke nilipelo chompati mung pi pu amen ke la pen ni schooling ke cheng ke japrajan la Holy Family School long si first ka por hidden cheng lo nursery to up to 6 an por hilo la Holy Family long la pen andet pen ke ni ha difu Jawahar Navodaya Vidyalay la Janvi pusi pupu la phan la ani 6 pen 12 an por hidun lo hada metric la pen higher secondary ta hada pen sigitok lo anpar ke la det pen ke non ni AMC la Dibrugarh Assam Medical College Dibrugarh along si charli dun bom lo pining ke ni son non final year undun lo arnam hirjume la pen nilipai to mahir jume pen arnam ahir jume la pen ni pining la angdeng an undun lo non abang ke internship phansi ke claim ye phansi ni tum phan non cheng populo so internship ai kala ni kam ben question lo internship abang ke ni tum 1 year do hadak itum hadak Dibrugarh long masi claim nang ji lake so journey ke question lo ke do tiso according to your experience mane question lo haku penta lan nilipai tum ajara vedet pen punon sitame alang tum cepaduk pen si school lang padun lo la pen hadak pen sini ta jenbi kidun pen si asap so hadak kaprek ka teacher la pen student na tum pen chali dun long lo online la hai internet la hai pen neat la hai JE ta ho la hai alam sar sini ta hadak pen si son lo la neat exam tok dun lo la pen hala nit ke tok dun ke ni kachali bangke first angko nitum hada koson lo crash course pupu bang Guwahati pen la coaching center tum he adak dun pen lo la pen coaching high end lo la hai pen la hai online coaching la hai pen si la exam tok dun lo la sangti di pen present rang KARBI Anglong live